Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Epprilor 1 tarík, 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé insaniyot dahade zará niki insaniyotor tonzim asé, hítarar bútore, hítarar uore hók nai. Buzí fara foribó de. Azadi kúñc kaçi dile maincé nolo. Yíanoré azad buliyóre nobuzé. Kiyá? Kúñc kaitta azadi keén goittó? Zendila diyé héndila loi zaibói. Húnigiyé 100 thiañ udár diyé, íte kuittha mariyóre loi zaibói. Húnigiyé ekká goríyóre musáda goijjé, yían eddin kúñça dibou. Azadi hoóde yían sirif loukún fuñc diyóre azad gorá foré. Yíanoré kiyé loi zai nofaré. Mesal, hoódde cis yían Bangal edde Pakistanoré sailé buzá za. Húnigiyór hók nai eçé. Kuittha maribar, tana maribar kiccú nai. Bangaloré toó Indiaye tana mari fare, lekin Pakistanoré tana mari nofaré. Kiyá? Tana marité honókkan kiccú musáda bol diyé dé héndila ówa foribó. Toi azadi kúñc kaçi loibolla zará soór, cán manúic, hoóggua manúic, kúñc kaçiyóre azadi koumoré diyum en hoódde, yá 70 bosór giyói, héçe 45, 50 bosór foijjonto goródde, ze ótti híyot aró fissá mumikká nái, torottú betor. Tóile baki yían óibo né noóibo, mumikká ki nái. Bas raza bonibolla buliyóre kucíc goró. 100% or mazé 99% noóibo de yían, bal Arkanor mazé raza accíl de añár baf, añár folana dosana, aññí ri folana thimor president accílam de, añár baf accíl de ri, añára héndilla zomidaror fuain. Yá ki nohóne, zar ma goru nái, ítar ma doi beser. En hoódde no né? Kiyá? Arkanor zobinor mazé zattú dui hani zobin no accíl, híte hoódde añáttu lak lak zobin accíl, házar házar eka zobin accíl. Zattú bíça no accíl, híte aiyóre eçé gorur thana marer, bíçar thana marer. Íte aiyóre bíçar thana marer. Baki raká zouk, musáda goré de, zará niki hodún musáda goré, hítara ki nofa? Ítara hók nofa. Bóle, musáda keén goré de yían hoó, e OIC e, íin óilde insaniyotor tonzim. Ítara ki óilde guccá daháite nái. Ene, ítara añárálla eggúa cis basíbo hoódde íba noó, ítara añáráre musá help gorí faribó de. Piyur noó, ítara añárar uore hókum gorí nofaribó. Hókum keéngorí goríbo de íin añára zaniyum. Ítara añáráre modot gorí faribó de. Hók zomai nofaribó. Húnigiyé zodi hoódde óile OIC añáráre engorí diye, engorí diye, engorí diye, engorí diye noó. Íin añáráre hók zomai diye de. OIC hoódde cis íba hók zomai nofaré. Insaniyotor zedún ham goróinna asé, ítara insaniyotor ham goríyore zaibogói, hítara ar zonor uore hók zomai nofaré. Kiyólla? Tuñí añáre 40-r modot goijjó, ek thaim de asé, iftarir modot goijjó, ek bossá soil diyó, tuñí añáre soilor bossá diyó buli, bazar kiccú gorí diyó buli, ek macor, dui macor bazar gorí diyó buli, ek bossá soil diyó, ebbe ek bosórolla añáre bazar gorí diyó, góror mazé. Añár góror mazé keéngorí keéngorí háa foribó, ki baade ki rañdá foribó, híine tuñí hoi faribá néki? OIC hoódde cis íba héndilla. Íba honikiyé modot goijjé, hítara yó gule hale beggúnottú tuli taliyóre modot gorér. Modot goríyore, modot goróinna uggúa taráttu thim asé. Híbaye modot goríyore zaibogói de. Bol mocara di faribó tuáñr góror mazé, keén goillé gom óibo de yían. Bol yían aññí loiyum né noloiyum yían añár uore. Yían añár uore depend goré de. OIC r uore noó. Apke ehón hodún maincé aiyóre hoódde bajet hom. Toi hoói di félar deri. Húnigiyé zodi aiyóre eén hoór, hoódde OIC añárállai, Muslim minority eén eén goijjé, endilla goijjé, ítarar uldha zai nofariyum añára, tui nozais. Tui nozais. Kiyá tui óiyodde ki ailla azor. Ailla azor hoóde íba añárar eçe zeton fondot mazé roit noforé. Íte eton eçattú nuuçe. Lal fuáñitta uçé de ailla azor hoó de íba. Azorab mani óilde ki? Cída, noloroinna. Te ailla azor hoó de íba gorom faile íba lore de. Te hétalla ze ziyót asó, azadi kúc kaçi loibolla buliyóre, cisi anoré de asé, dilottú nelai felo. Hunikiye zodi kúc kaçiyóre azadi zedde óile zendila der héndila loi zaibi. Bol, Britice diyé Bormare, Bormaye mehénnot goijjé, Rohingyaye goijjé. Toi nizor koume yó goijjé, oinno koume yó goijjé. Héçe uore yó, goijjé de héçe uore yó, cisi ar naiya. Aijja añárar honó hók zomai no fari. Kiyá? Adá adá de hétolla. Yián buzó. Azadi adá adá goijjé de hétolla. Ze koum beci, hé koume loi giyói. Hítarar facility beci ói giyói. Hítarar de asé sob kissú tarar ói giyói. Añárar koume Zura Hatu, Aung San, Aung Sanor foti Abdur Rozok, aró wagaira wagaira hoduggún MP, cempi, lempi zeduggún accíl diya. Mogor hondilla accíl de? Buzdil. Buzdil accíl de. Eén goillé héen óibo, eén goillé oón óibo, YC loi ulda matilé, YC de asé, añárare eén goríbo, eén goillé oón óibo, Bormar loi matilé eén goríle eén óibo, Tabbar loi ulda matilé gór guccí thiya dóri loi zai ziyól dibo. Iín agottú lota ítarare murar bage na háite, monor bage háiyoré boiri. Íinoré buzdil eén hoó de. Duniyar mazé sirif uggúa koum buzdilottú baró bic behétor hoó de íba Nepalor Nepali koum. Hoó de buzdil, eén goillé eén óibo, Tabbar loi matilé ulda óile endilla óibo, Nasagar loi matilé de asé ziyól golaibo, Ugathar loi matilé de asé farat táito no dibo, iín buzdilati. Iín sirif Nepali koume, Nepali koume, bas duniyair mazé mochúr. Nepalor mazé zibá Gorkhai koum asé, ibá óilde ei Gorkhai koum. Ibáye iín gorá foredde óile, añár gúin aññí gorí no faridde óile, bodhor bodhor bic háiyore mori giyói. Hétolla Nepali koum hoó de íba aij foijjonto Bortaniyar foujor hissá. Nepalottú zaiyóre Bortaniyar foujot goillúm hoó de óile ahsán. Kiyá? Hítara buzdil no de hétolla, bahádur de hétolla. Aij foijjonto Nepali Bortaniyar foujor hissadar. Ar duniyar mazé ekkán dece azadir din no banai hoó de, yián óilde sirif Nepal. Kiyá? Hítara honikiyar gulam no accíl, gulam no óibo, nai óiba, gulam óibar nai ar. Gulam bonile ze fate lati maribo, gulam bano de óito gile, Ugathare bano, Sengumore bano, Ruasure bano, hoto dóilla asé, tuáñr uore hókumot zosar de hítarare zodi bano de óile, zodi se dui zat bano de óile, gulam bano de óile, tuñí zare tare hukum goríba de. Te gulam boniba né, gulam banaiba báfi só. Gulam bonor lati hór, gulam banor lati dór, hoddúr bec kom yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.